Vo gollhang, ipi dia chu numei dandan a nachuti kaikutna, nachuti kah jeng hi nahim? Dahdoh in lang chung lang khu ven. Hitia nakah jing le napan nahin pahcha nadem ahin ti chun, kei jong kakingdot in kakitim tan ahi. Alo sopite, tuni hin sopi James Kipgen in asut Nam Khankho Achaina Pen, The Last Battle kiti chu ana ngaikhom kit tau hite. Kakitim vang chun kami hinan kajou pon ahi. Kei jong kathang atom lheh jengin, hinlah ilunghan mana mo chop lele jeng ding chu ahithei lou jeh chun kakitim hamham tan ahi. Keiho jong duty po dia kachapang ho kan dalhah jeh chun, kei le kaloi ho jong kache pai tauvin ahi. Ken jong kanoiya pa kakouvin, Ryan, mi 10 tobang hin puijin, eiho gamkholna kanei ute katin, keiho jong kache tauvin ahi. Hichun melmate panlahna lang chu kagapha tauvin ahile, thil le lo ho jong tampi hi kamu uvin, mithi akainau jong anang lha jengin ahi. Mi khat le ni seh thi hilouva, mi nga lang hi thi u hitan ahi. Keiho jong kom khat a kaga lut un, kaga kal ule, gal a konin melmaten ahin kap un, keiho jong aganna thei penin panmun kakilah un, kale kap tauvin ahi. Hichun keihon jong kajo lou diu ahi phatnin reinforcement kakouvun ahile, kachapang ho jong ahung lhung pai un, amahon ahin kap kit ule, keiho chu kahoidohna ana uvin ahi. Hichun melmaten jong ahin ngah un, firing chu athip tan ahi. Hichun ken jong gollhang ho naphat phat u hinam kaga tin ahile, kachapang ho sesen, Sir, kapha nauve, ima kati pouve atiuvin ahile, kei jong kalung among lheh tan, hinlah gollhang khat chun, Sir, Commander Ryan ahai tapoi, akap kah u hile kilom e atin, ken jong kadel phei pai in ahile, ama chu alaichat ding koncha chu ana hin ahi. Hichun ken jong Ryan chu aganna thei pena poh ding kangaito tan ahile, Ryan in jong pao jou lou sasan, Sir, khongaiyin, hitia neipoh le nakoma kadei kangai kasei man lou ding ahitai atin, ken jong, Ryan, seiyin ipi ham katin ahile, Sir, ahithei le kajinu Vahsi komin, kei hin nahin ngai e, naosen jong kamu nomin kangai lheh e, tin neina seipeh tang o atin, ken jong kap pumpumin, Seiboi, ipi dia hiti chu nasei ham? Damsel a in iche ding ahi, ahilou lou sei hih in katin ahile, aman jong, Sir, nachunga kipa thu kasei e, hichan a neigelkhoh a neilungsetna ho kamu jeh in kipa thu sei jou lou kahin phong e atin, ama jong ahinkho abei tan ahi. Kei jong hiche nikho a chun kangai tah le ka-it tah mi ni kalhaso chu kadeimo val in kakap in, Ryan lungdamsa chu kapom in, Seiboi, ken iti Vahneo koma nathu lhut inge neiti ham? Ipi dia hitia hi lungneo nahim? Hung thouvin agei tai, dapna sah ding ahi katin, kakap kap jeng tan ahi. Keiho jong avaigei ding phat chun kakile un, Ryan lungdamsa chu kahin poh uvin, in langa poh din gari a kahengdoh un ahile, keiho duty khel ding jong mi ahungin, ken jong Ryan lungdamsa chu kahin jui tan ahi. Keihon jong headquarter a lhut masatna chejou le in lang poh ding ahi jeh chun, ken jong Seiboi te in lang chu kadel loi chengin, kachapang mi ni toh kache tauvin ahi. Hichun ken jong Ryan te in kaphah phat nin, Vahneo kaga tin ahile, ama jong, He o, nahung u tam tin, naosen dihdeh chu kitimo sasan ahin pomin, ahung doh le Ryan jao talouva, kei toh chapang ho mi ni tabou kahi jeh un, aman jong, He o, ka u la em ahin ti chu kakitim jou hih in, kei jong kapao popo le kakah lhah ding ahi jeh chun thipchet in kaum tan ahi. Aman jong Seiboi hi athi ahitai ti aginmo jeh chun kicha tah in, He o, ipi ti ham, ka u chu ipi ti ham, neiseipeh in atin, atao tho jeng tan ahi. Ken jong seidoh ngam lou sasan, na u chu nam khankho ding gelnan ahinkho ana phaldoh tai katin kakap lha jeng tan ahi. Ama jong ajipa thi ajah phat in tolin atou lhan, kot a chun akingai jin, He o, kotkhah bula nahung ding kinem puma kana nga jing ding nahi kati hilou ham? Ipi dia Tua hi, hitia hi hung vailhung go nahi ham atin, kakengbul atuh in akap tan ahi. Kei jong pasal kahi vangin, Vahneo ipi dia hiti chu lungneo nahi ham, na u in alaichat ding kona chun lungneo hih inlang, naosen chu hin chagatsah ahih bet in ati e. Ipi dia hitia chu um nahi ham, in jou le na u jong hung vailhung ding ahin, hitia na um le lhase ding ahi katin kalhem tan ahi. Ama jong atou jing nalaiyin, He o, hung loi o, nahung vai gei valin kangai vale atin, ajipa hung nading chu ave jing tan ahi. Chomkhat jouvin Ryan jong ahung lhung tan, gate ahin phah phah un, Vahneo jong alhai jal in Ryan kicholna mun coffin chu akoichah bet jengin hiti hin asei tai. He o, tuni chu naloupi nalom lom e na, galhang santah jeh a kanei jeh in kakipah e atin akap den tan ahi. Hitia akap jing phat in nungah ho jong chun Vahneo chu akai un insunga apui tauvin ahi. Hiti chun kin le dong ho kahin chai tauvin ahile, keiho jong camp lang kajon pai tauvin ahile, camp CO pan jong eihin kouvin, Ryder, ni thum ho chuti namu thei ahin, nachapang ho kipui inlang chuti napot thei u ahi atin, ken jong kakipah e sir katin, in langa ding chun kakigong tauvin ahi. Kei jong Ryan umlou chu kahom bet but jengin, abang le Ryan in eidalhah lam chu kana sumil jin, Ryan tin kahin koudoh jin ahile, aumlou kan geldoh jin, setna le lunghelnan eibom jing tan ahi. Kei jong kachuti ni ni ahung hi phat in, ni thum ni in Lhingcha komin kachepa tan ahi. Ken jong Lhingcha komin, Neo, kaloipa Ryan in eidalha tai, kalunghel toh kalhahmo sese ne katin ahile, He o, lungneo hih in, aphula ding Pathen umnai e tin, kei jong kathilto ho chu kasei tan ahile, aman jong nommo asa lheh jengin ahi. Ken jong, Neo, kei jong hilai muna khu kakile kit ding ahin, dam le bitna kahung kile kit thei nau le, nang puija kahung ding ahitai katin ahile, aman jong, Henge he o, Pathen in nahin ching jing hen lang, damnan nahin le jing hen, kinem tah a kana nga jing ding nahi atin ahi. Hichun aman jong, Ale he o, tuni mama nache ding hitam atin, ken jong, Ahipoi Neo, jing le matah a kache ding ahi. Tujan chu nangho in a kageh thei ding ham katin ahile, aman jong, Um ba he o, itih tah le ka in uva nageh dem kiti a, kanga nga jeng nahi atin, kei jong kakipah e Neo katin, jan geh ding chun kaum lhon tan ahi. Jan ahung hitan, an kaneh jou uvin, gatou ding kati le, hollow guitar khat ana umin, ken jong, Neo, guitar nanei lem u, nasei kha hih bet e katin ahile, He o, ken jong aum lam kahepha hih e atin. Chun ken jong guitar chu kalan, kaga peh gingin ahile, Lhingcha pan jong, Lalboi, la khat hin sa temo atin. Ken jong, He pa, ipi la kasah ding ham kati le, aman jong, Lunglen la khat hin sa o, kanop len lai ni ga geldoh inge atin. Kei jong, Seiboi lhangai a kaum laitah ahi jeh chun, kahin sa pan tai. Doctor sem kidang lou le ai, ngai ponge keima damlou phat teng. Gol in damna lou, nachin chu keiman thum nang neipe dem gol dei. O kahet them lou ken lunga, nang ngaida louvin leng hite tuni. O nadei lhenna a pang lou hijongleng, het kanom e nadei le nangai. Chite la hi kasan hile, sachai thei louvin, kei jong kakap dan tan ahi. Ken jong, ban jom talouvin, guitar chu kakoi lhan, ima sei louvin kaum tan ahi. Lhingcha in jong, He o, nanga dia, hah mama ding ahin, hinlah, thoh hamham in, nikho khat tengle, galjona loupi tah nikho khat hung um ding ahi atin, eilhamon tan ahi. Keiho jong, hiti chun nomtah in kakihoulim un, katou khom un, chaphan jong kadon un ahi. Hichun, phat ahung chal in, jan jong ahung sot tan, keiho jong, kichol ding chun, kalupna cheh u kakijot tauvin, kei jong, imu dinga, kaga che got le, Vahneo in jong, He o, khongai jin atin, ken jong ipi ham Neo katin ahile, aman jong, He o, kan lungset pen e atin, eikoi jing, kabeng achop min, eimutna in ache tan ahi. Jingkah ahung hi phat in, kei jong maten kakithouvin, camp langa dinga, che ding kati phat in, Vahneo kakouvin ahile, ama jong ahung doh in, ken jong, neo che ding kahitai katin ahile, aman jong kakhut atuh in, He u damsel a nahung kile lou le kangaidam lou ding nahi atin, ken jong, Henge neo, damsel a kahung kile ding ahi katin, kakivailhah lhonin, kei jong kache tan ahi. Kei jong hiti chun camp kaga lhung tan, camp CO pan jong, Rider, nang nache paipai ding ahitai atin, ken jong, Henge sir katin, eipo ding gari chunga chun katouvin kache tan ahi. Hichun kei jong amun kaga lhun phat in ka camp u kaga lut in ahile, akisukha mi thum ana imu un ahi. Aumdan chu kapotdoh jou ajinga kipat a chu kikap uva, kaga lhun ni a jong chu ana thip nailou dan ahi. Melmate hin tha jou kei ding eiti jeh uva hi asun ajan a eikap jiu ahi. Hichun ken jong aganna thei pen in kagalvon kakivon in kachapang mi 10 toh kakon pai ngal tauvin ahi. Hiti chun keiho jong kinga louvin asun ajan in kakikap tauvin ahile, amaho jong thi keiho lang jong akisukha kaum soso un ahi. Keihon jong ni thum jou langin amun mun in kagem lut un, thakhat tah in kakap un ahile, mi tampi athi ding chu katahsan un ahi. Hiti chu kahin bol phat un amaho jong akinungkhin pan tauvin ahile, galmi ho jong chu ahung lhom cheh cheh jeng tauvin. Hiti chun keiho jong ol ol in kamachal un, kap ding chun kakikhel lele jiuvin. Hiti chun kano jing un ahi. Hapta khat jou langin kahin mano jing un ahile, melmate thilong chu tamthim tah khat kahin mu peh un ahi. Hitia genthei hahsat thoh a asun ajan a kakap jou un, Pathen lungset le panpina jal in keihon jong amaho camp chu kalo un, meichang meithal jong atamjo kaladoh tauvin ahile, apang jou tapouvin surrender kibol tauvin ahi. Keiho jong gal hingin mi 30 lang kaman un, amaho chu phatah in ina kanei un, tukal Kuki kitina noise talou diu, suhmang ding jong nakigot talou diu ahi katin, amaho jong anom un kanungsol tauvin ahi. Keihon jong hilai mun a chun permanent base a dingin camp kasem un, in ho jong kasauvin, mi 100 tabang kaum tauvin ahi. Hiti chun Pathen panpina jal in galjona kahin nei un, gal jong hung kichai tan ahile, kei le kachapang ho jong camp langin kahung kile tauvin ahi. Hitia lolhinna kahin nei phat un, kakipah un, katha u anom lheh jengin ahi. Hichun kei jong Lhingcha koma kana sei banga gakipui kagot jeh chun camp CO pa komin, Sir, nungah gakipui ding tai, hapta khat phat hung neipeh thei ding ham katin ahile, aman jong, Henge Rider, hung vangphan tin, kei jong kakipah e sir katin kapotdoh tan ahi. Hichun ka insung mite kihoulhahna bangin golvah loupi tah chu kalungset pen Lhingcha toh chun kabol lhonin, hichun Christian insung khat jong chu kasemkhom lhon tan ahi. Phat chomkhat jouvin Central Government toh kihouna jong ahung chelhah in, Central Government in jong Kukiland chu phondohna ahin nei chun, nam miten lopna thupi tah in kamang un, chuban le Kuki Regiment jong ahin semdoh in, hichea chun lamkai din ahin pansah uvin, hiti chun ka insung mite toh, ka nam mite toh kipah thanom in, pupa gam a chun vai kahin hom un, nomtah in kachengkhom tauvin ahi. Hello sopite, hichan hin thusim ngeitah chu akichai tan. Hiche thusim eihin sutpeh u sopi James Kipgen chunga kiphathu sangtah kahin phongin, chuban le achaina pen hi keiman kahin semhoi be ahin, hiche thusim a sutkhel, seikhel, bolkhel aum le ana kihethem to ute. Pathen in Kuki nam mite lungtup eimolsohpeh tauhen. Hello sopite, aban kit lang le gamsunga thilsoh kidang ho lah a khom phabep ihin vetkhom kit diu ahijeh in, like, share le subscribe bolpumin ana ngah jing uhite.